Dúradh chóirle chontae Mhaigh Eo diaach nábech na háisna a chu Grean a chur Bhóithre chósta an chontae le carúla lecair a lai na Bhóithre dámech gá leis. Is cúisim ní rúne, cé nachháin mu generad sioc agus an daoine an áitiúla eile táid ar cricin seo, agus bín cholachanna ag teiste le carnaí go dtí an scoil, agus margheallar sin is tá sé anchontrúteach de teachtar scoil. Tá carú Mhaigh Eo ar cheandas na háitna nach gcuirfear Grean na Bhóithre agus thug daltaí scoil náisiúnta cholam ciile fé thorganmh le fálam fé. Is mar an tar ná dogan an rialtas níos má airge go an chóirla chunda chun níos má salan na dhéanú agus chuir na mórtha in áit é caithimach ar rudaí nachfuil tastal mar an baigseilte sin na Mhaigh Eo. Dúir tríd go raibh go leor salans le háirtún ar an chósta agus níl sé féráilte agus níl leart salan ar na Bhóithre. Sílam go chaithim mar salan bheith ar na Bhóithre mar tá glóir sean daoine na chontae sus ar na cric agus caithfidh siad beidir leis nó home help agus níl siad in nach le daoine agus tá sé an dáintéar. Tásúlaige pobl chearú Mhaigh ná tuigh an drochaimsir sioc ná sneachta cho fadaló agus ná be gá le Grean a lethe ar Bhóithre chósta Mhaigh Eo. Róisíní chéalachair Nuacht Cúla4 scoil náisiúnta cholam ciile.